Kāinga, mai tau maʻu e hoʻatā efiafi ni. Pea ʻofa pē ʻoku lelei pē ʻa e ʻaho, ʻoku ʻalu lelei pē. Ko e kiʻi fakalea atu ko eni, ko e fakalea atu ko eni mei he kiʻi vaotā ko eni. ʻOku ui ko Pūtaringamotu, Pūtaringamotu. ʻA e kiʻi vaotā ko eni. Ko e kiʻi vaotā ko eni ʻi he Kolo Kakala. Pea ʻoku fai atu ai ʻa e fakalea ko eni. Ko e ʻuhinga pē ʻoku ou hanga ʻo taki mai moutolu ki heni, ʻoku ʻuhinga pē ia ko e konga ʻo e faitoʻo Mānava Tapu, ʻoku ʻi ai e ʻelemēniti ʻi ai ko e indigenous knowledge and practice ko ena ko e ʻa tautolu ko e Tonga, ē? Pea ʻoku fakamoʻui ia ʻi he Mānava Tapu. Ē? Pea ko e hā hono ʻuhinga ʻoku fakamoʻui ai? ʻUhinga pē ia he ʻoku ʻikai ko ha misi, pe ko e ʻai ʻoku tau tala ko e talatupuʻa, ē? Pe ko e mythology, ē? ʻOku ʻikai, ko e moʻoniʻi meʻa. Naʻá ku sio ai au, ē? Naʻe sio ai mo e tokolahi ʻi hoku generation ko ʻoku, heiʻilo ki heʻetau fānau ko eni, generation ko ē he taimi ni, ko e tokolahi taha ena ke nau sio ai ʻi he ngaahi moʻoniʻi meʻa ʻo ʻetau indigenous practice ko ē ʻa tautolu. Pea ʻoku ʻi ai mo e ngaahi ʻilo ia ai ʻoku fiemaʻu ke tau fakaloloto ai, ʻo even ʻo ako ki ai ʻetau fānau ʻi he university. Ē? Pea ko ia ʻoku fakamoʻui ia ʻi he Mānava Tapu ʻa ʻetau indigenous practice, pea mo e ngaahi knowledge ko ia ʻoku ngāueʻaki ia ʻe he Mānava Tapu. Naʻá ku sio pē au ia ai ʻi hoku loto fale, ʻi he faitoʻo ʻeku faʻē, ʻa e ngāueʻaki ko ena ko ē ʻa ʻetau faitoʻo fakatonga. ʻOku ou ui ʻe au ʻa e faitoʻo fakatonga ko e faitoʻo ʻāvanga. Ko e hā hono ʻuhinga? Ko hono ʻuhinga he ʻoku ʻi ai, hangē ko ē ʻoku ou talanoa ai ko ē ki he ʻilo. Ē? Ko e ʻilo ko ena ko ē ʻoku ngāueʻaki ko ē ʻi heʻetau faitoʻo tuʻufonua ko ena ko ē ʻi he, pe ko e faitoʻo ʻāvanga. ʻOku kiʻi makehe ia mei he lau ko ena ko ē ʻa e kau psychologist, ē? Pe ko e meʻa fakamuli, ē? Pe ko e sio fakamuli. Ko e taha ʻene sio, ʻoku sio ʻa e psychology, pe ko e sio ʻa e saikolosia, ʻoku pehē, ʻoku ʻi ai, ʻoku ʻi ai e ngaahi mahaki ʻoku hā meia tautolu, ko e tupu ia mei he fakakaukau. Ka ko e ʻilo tuʻufonua ko ē ʻo ʻetau faitoʻo ʻāvanga, ʻa ia ʻoku tui ki ai ko ē ʻa e Mānava Tapu. ʻOku ʻi ai mo e meʻa kehe ia ai, ʻoku ne hanga influence ʻa ʻetau fakakaukau ko ē ʻa tautolu, ʻo manifest ia ʻi he fisiolosia ko ē ʻa tautolu pe ko e puke. ʻA ia ko e foʻi sio ia ko ē ʻoku tau makehe ai. Pea ʻoku fiemaʻu, ʻoku ou fakaʻamu, pea ko e fakaʻamu ia ko ē ʻa e Mānava Tapu, ke tau maʻu e tui ko ia pea tau fekumi ki hono moʻoni, ke tau ʻilo hono moʻoniʻi meʻa. Ē? ʻO e how real it is. Ke tau ʻilo hono, the truthness about it. Ke tau ʻilo hono realness ko ena ko ē ʻa ʻetau faitoʻo. Pea mo e ngaahi ʻilo ʻoku lalo ni ko ē ai. Ko e hā hono ʻuhinga? Ko hono ʻuhinga he ʻoku, kuo mafulifuli ʻa e māmani, he ʻoku nau lele tuʻumaʻu. Pea ko e taha ʻene ngaahi fakamoʻoni. Ko e ngaahi fonua ʻĒsia, ʻoku nau tuʻumaʻu pē nautolu ʻi heʻenau indigenous knowledge and practice. Ē? Ko e ngaahi fonua Uēsite, ngaahi ʻa e Western scientist, ʻoku nau ʻosi tafoki hake eni ke fai hono akoʻi ʻa e ngaahi ʻilo ko ia. ʻA ia ʻoku nau kei pēpē nautolu ʻi he ngaahi ʻilo tuʻufonua ko ena ko ē ʻa e ngaahi fonua ʻĒsia pe ko e Eastern people, ē? Or countries. ʻOku kau ai ʻa ʻetau ngaahi faitoʻo fakaʻāvanga, pe ko e faitoʻo tuʻufonua ko ē ʻa tautolu Tonga. So, ko ʻetau indigenous knowledge and practice, it's more than we know. Ka tau toe fekumi ke tau loloto ki ai, te tau moʻui mei ai. Te tau lava ke tau maʻu mei ai ʻa e ngaahi tali ki he ngaahi puke ko ē ʻoku tau fekuki mo ia ʻi he lolotonga ni. ʻA ia ko e fekau ko ē ʻoku haʻu ko ē pea mo e Mānava Tapu. Ke tau breathe in the deep, pe ko ʻetau breathe in to the deep of our knowledge, of our physiology, of our psychology, pe ko ʻetau mānava ki he tapu, pe ko ʻetau mānava ki he taʻeʻilo. Meʻa ko ē ʻoku faingataʻa ke tau ala ki ai, fiemaʻu ke tau ala ki ai. ʻOfa atu kia moutolu, pea mei Putaringa Motu. Boom!